Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, pokornie poprosimy Pana Boga, aby błogosławił tę wodę, którą będziemy pokrepieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów na źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Asperges me. Niech błogosławiony będzie Bóg i Ojciec Pana naszego, Jezusa Chrystusa, darował nam nowe życie, bo jest pełen miłosierdzia. Zmiłuj się nade mną, Boże, w miłosierdziu swoim, w ogromie Twej litości zgladź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosiły Twą chwałę. Niech błogosławiony będzie Bóg i Ojciec Pana naszego, Jezusa Chrystusa, darował nam nowe życie, bo jest pełen miłosierdzia. Niech Bóg Wszechmogący czyści nas z grzechów w sprawie, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Chwała na wysokości Bogu. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy dzień, błogosławimy dzień, wielbimy dzień, wysławiamy dzień. Dzięki Ci za dary, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boże, Synu Ojca.
по правице Отца, змилующий над нами. Альбодин, tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez przebaczenie i litość najpełniej okazujesz swoją wszechmoc. Udzielaj nam nieustannie swojej łaski, abyśmy dążąc do obiecanego nam nieba, stali się uczestnikami szczęścia wiecznego przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje, króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Lasījums no pravieša Amosa grāmatas. Tā saka visvarenais kungs: bēda bezrūpīgajiem Sionā un tiem, kas paļaujas uz Samarijas kalnu. Viņi guļ ziloņkaula atpūtas krēslos un izstiepjas savās gultās, ēd jērus no ganāmā pulka un teļus no lielopu bara vidus. Viņi dzied arfas skaņu pavadījumā, līdzīgi Dāvidam gudro sev mūzikas instrumentus. Viņi dzer vīnu no kausiem, ir svaidīti ar vislabākajām eļļām un nemaz neskumst par Jāzepa drupām. Tāpēc tagad viņi dosies projām kā pirmie starp trimdiniekiem un tiks aizvākts šis plītnieku bars, tas ir Dieva vārds. Хвалит душа моя Пана Створца свego. Хвалит душа моя Пана Створца swego. Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Chwali dusza moja Pana Stwórcę swego. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga pokornych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan szczerze przybyszu. Chwali dusza moja Pana Stwórcę swego. Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroże. Pan króluje na wieki, Bóg Twój w Syjonie przez pokolenia. Chwali dusza moja Pana Stwórcę swego. Чтение первого послания святого апостола Павла к Тимофею. Ты, человек Божий, преуспевай в правде, благочестии, вере, любви, терпении, кротости.
подвязайся добрым подвигом веры, держись вечной жизни, которой ты и призван, и исповедал доброе исповедание пред многими свидетелями, пред Богом все животворящим и перед Христом Иисусом, который засвидетельствовал пред Понтием Пилатом доброе исповедание. Завещеваю тебе соблюсти заповедь чисто и неукоризненно, даже до явления Господа нашего Иисуса Христа, которое в свое время откроет блаженный и единый сильный Царь, царствующих и Господь господствующих, едино имеющий бессмертие, который обитает в неприступном свете, которого никто из человеков не видел и видеть не может, ему честь и держава вечная. Аминь. Слово Божье. Благодарение Богу. Аллилуйя, аллилуйя, Jezus Chrystus, będąc bogatym dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Alleluja, Господь с вами. и со духом твоим. Чтение Святого Евангелия от Луки. Слава тебе, Господи! В то время Иисус сказал фарисеям: некоторый человек был богат, одевался в парфиру, весон и каждый день пиршествовал блистательно. Был также некоторый нищий именем Лазарь, который лежал у ворот его в струпе и желал напитаться крошками, падающими со стола богача. И псы, проходя, лизали струпья его. Умер нищий, и отнесен был ангелами на лоно Авраамова. Умер и богач, и похоронили его. И Вадя, будучи в муках, он поднял глаза свои, увидел вдали Авраама и Лазаря на лоне его. И, возопив, сказал: «Отче Аврааме, умилосердись надо мною, и пошли Лазаря, чтобы омочил конец перста своего в воде и прохладил язык мой, потому что я мучаюсь в пламени сем». Но Авраам сказал: «Чадо, вспомни, что ты получил уже доброе твое в жизни твоей, а Лазарь злое. Ныне же он здесь утешается, а ты страдаешь. И сверх всего того между нами и вами утверждена великая пропасть, так что хотящие перейти отсюда к вам не могут, а также оттуда к нам не переходят». Тогда сказал он: «Так прошу тебя, отче, пошли его в дом отца моего, ибо у меня 5 братьев, пусть он засвидетельствует им, чтобы они не пришли в это место мучения». Авраам сказал ему: «У них есть Моисей и пророки, пусть слушают их». Он же сказал: «Нет, отче Аврааме, но если кто из мертвых придет к ним, покаются». Тогда Авраам сказал ему: «Если Моисея и пророков не слушают, то если бы кто из мертвых воскрес, не поверят». Слово Господне. Слава тебе, Христе! Дорогие братья и сестры во Христе, сегодняшнее Евангелие сегодня ставит нас перед резким контрастом.
богатый человек, живущий в роскоши, и бедный Лазарь, который сидел у его ворот. Одного сопровождала слава и довольство, другого страдание и унижение. Но после смерти их участь меняется. Бедный оказывается в лоне Авраама, а богатый в аду среди мучений. Эта притча не просто о богатстве и бедности, как в первый момент нам кажется, она о нашем сердце, о том, насколько она открыта для ближнего. Богатый человек не сделал зла прямо. Он не избивал Лазаря, не выгонял его, но он сделал худшее. Он не заметил его. Его глаза были заняты самим собой, его сердце не чувствовало боли рядом. Как часто и мы живем так, с достатком, с заботами, но без внимания к тем, кто у наших ворот. Может быть, это не всегда бедняк в буквальном смысле. Иногда это человек, который жаждет нашего времени, слова, участия. Но мы заняты. Мы боимся потерять свой комфорт. Христос предупреждает: закрытое сердце становится глухим к Богу. Богатый человек после смерти просит знамения для своих братьев, но в ответ звучит строго: у них есть Моисей и пророки, пусть слушают их. Иисус напоминает, что слова Писания достаточно, чтобы открыть нам глаза и сердце. Если мы не слышим Божье Слово сейчас, чудо, к сожалению, не изменит нас. Дорогие, путь, которому зовет нас сегодняшнее Евангелие, это призыв быть внимательными, посмотреть вокруг и увидеть Лазаря. Это может быть сосед, который живет в одиночестве. Это может быть член семьи, который ждет нашего тепла. Это может быть человек, которого мы избегаем, потому что он нам неудобен. Бог встречает нас именно там, где мы открываем сердце ближнему. Жизнь – это время выбора. Закрыться или открыться, жить для себя или жить для других. Иисус не осуждает богатство, но Он показывает, что истинное богатство – это любовь, способность разделить, способность заметить. И пусть эта притча для нас станет зеркалом. У наших ворот всегда кто-то лежит. Вопрос лишь в том, заметили мы ли его. Если мы научимся замечать Лазаря сегодня, то однажды сами услышим голос Авраама: «Ты теперь утешаешься». Аминь. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny w Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało
życia wiecznego w przyszłym świecie. Polecamy Tobie, Panie Pasterze Kościoła, spraw, by wszystkie wierne skutecznie głosiły żywe słowa. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Боже, сподобь всех христианин смело свидетельствовать о своей вере перед лицом всего мира. Молим Тебя, услышь нас, Господи. Polecamy Tobie, Panie misjonarzy, spraw, by dzięki ich posłudze Ewangelia dotarła do każdego kraju i narodu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Lūksim par vienaldzīgajiem ticībā, lai Svētais Gars viņiem palīdzētu atrast ceļu uz ticību. Mēs Tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Отче, направь богатых с помощью к нуждающимся и сохрани их в Твоей благодати и взаимной любви. Молим Тебя, услышь нас, Господи. Lūksimies par visas pasaules valstu vadītājiem, lai viņi pielietotu viņiem dāvāto varu taisnīgi, bijīgi un svēti. Mēs Tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Боже, приведи в Твою церковь наших близких и знакомых и соделай их посланниками Твоей любви. Молим Тебя, услышь нас, Господи. Lūksimies par mirušajiem, lai tiem tiktu dota žēlastība, slavētu Kungu debesu valstībā. Mēs Tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Lūgsim par mums pašiem, lai mēs dzīvotu saskaņā ar savu kristīgo ticību. Mēs Tevi lūdzam, uzklausī mūs, Kungs un Dievs. Boże, Ty dla wszystkich jesteś surowym, lecz kochającym Ojcem. Przyjmij modlitwę, które zanoszą do Ciebie Twoje dzieci przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej honorze otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, bo stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie przynosimy, aby stał się dla nas napojem duchowym. Módl się, aby moją waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, przyjmij z upodobaniem naszą ofiarę i spraw, aby przez nią otwarło się dla nas źródło wszelkiego błogosławieństwa przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Górę serca Znosimy je do Pana. dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, miłosierny Boże. Poznaliśmy Twoją niezmierzoną chwałę, gdy nam zesłałeś swojego Syna, aby stał się człowiekiem i wybawił nas od zguby wiecznej. W ten sposób nasze śmiertelne człowieczeństwo stało się narzędziem zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyli się do nich razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, na wysokości, Hosanna, Hosanna, na wysokości. Błogosławiony, który wyjdzie w imię Pańskie. Błogosławiony, który wyjdzie w imię Pańskie. Hosanna, Hosanna, na wysokości. Hosanna, Hosanna, na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświeć te dary mocą Twojego Ducha, aby stał się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On, to gdy dobrowolnie wyda się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie powiedziesz w Ewangelii i ponownie dzięki Tobie składając, podał swym uczniom mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi moje nowego wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wylane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie Boży chleb życia, kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem XIV, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Marią, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego Słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój my wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą na pełnego pokoju my doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z
приветствовать друг друга миром и любовью. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem ugodzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Potem poznaliśmy miłość Bożą, że Jezus oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za bracia. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech Najświętszy Sakrament odnowi nasze dusze i ciała, abyśmy przez uczestnictwo w ofierze upamiętniającej śmierć Chrystusa mogli się stać współdziedzicami Jego chwały, który żyje i króluje na wieki wieków. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Święty niesmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. Abyś Kościół Twój święty rządzić i zachować raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś Kościół Twój święty rządzić i zachować raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś nas do prawdziwej pokuty przyprowadzić raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś nas do prawdziwej pokuty przyprowadzić raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś nas w służbie Twojej świętej utwierdzić raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś nas w służbie Twojej świętej utwierdzić raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś ojców naszych ziemię chronić i błogosławić raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś ojców naszych ziemi chronić i błogosławić raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś urodzaje ziemskie dać i on w całości zachować raczył, prosimy Cię, Panie. Abyś urodzaje ziemskie dać i one w całości zachować raczył, prosimy Cię, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. O Jezu, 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 zmiłuj się nad nami. O Jezu, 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 zmiłuj się nad nami. O Maryjo, Maryjo, Panno i Matka Boga, przyczyń się za nami. O Maryjo, Maryjo, Panno i Matko Boga, przyczyń się za nami. Przed tak wielkim sakramentem
dałeś im chleb z nieba. Wszelką rozkosz mający w sobie. Boże, który w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swojej męki, daj nam taką czcią otaczyć święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Prawdzie